operaio itinerante e figurante che lavora pel pasante. Faccio polente per divertir la gente, polente per tutti, belli e brutti. E a voi mostra la vita d'altri tempi, quando c'era poco da mettere sotto i denti e si era più contenti. Signori, polenta e rena e poi bala la merenda. Polenta e salsicia xe mejo de insalata ricia. Polenta e salsice piace anche a Beatrice. Ma ce l'hai, fate i bistecchi? Questa xe la copinara. Questa xe pa i gati, pa i... Certo, quanti che hanno fatto, poi per gli amici, è stesso, perché... Ma questa xe mia masa grande pa i No, neanche parole, no. E dopo qua si fa così, digo, qua, tutto qua. E piantà. Sì. Perché gli era facile. Go fato ora usarlo questo e ciapare più de qualche segheta, dopo me dispiaseva, però me piaseva ogni tanto. Poi da lei i miliciani. Ma lu paron pa conoserli tuti, no li ga mia usà sta roba qua. Ma sa quanti ani che go mi? Quanti ani vol aver? Garà 70 ani, 70. E che questi in posta? E che lavora? Ma che quanti ani che devo fare? Magari 80 ani. 80? 82. 82. Mi so del 31. 82. Ah, so del 31. Bravo, complimenti. Grazie. So del 31, io compio il 29 gennaio. È il ritratto della salute. Anche mai buttati. Sta atento a una roba. Questo. Questo, questa la conosemo, xe la piastra, e quelo xe pa i ciabatini, cioè, i ciabatini, d'acordo. E questo qua? Questa qua. E fa dire nulla. Questa qua, sarà 350 anni quando so. Questa qua, i suore faseva e particole, e ostie. Pi picoe e pi grandi. Parché ghe iera anche ostie cusì grandi. Sì, sì, sì. E chi che toeva? No, e piegava, e iera el prete che taiava, e le piegava a metà, dopo sì. Sì, sì, sì. Comunque questa qua è l'ostia grande, quando la sono messa, no? Sì. E questa è Sì, sì, sì. Era il faceva acqua e fiori, si impastava una volta, no? E suore, impastava, faceva el pan. Faceva el sfoglio, sì, sì, no, sì. Se no tagliava i tagliatelle, sì, no? Sì, esatto. Dopo scaldava qua. Ah, quindi era caldo, nuovo che non era. Quindi, era tutto affare. Era qua che si portava, meteva, la suora meteva sotto del foglio. Era tanto se ne voleva di più qua, o tanto se ne voleva di più. Tutto qua. Ah, capito, bravo. Beh, sicome i xe drio riprender, che nome che gai? Paolo. Paù? Paolo! No, ma el cognome? Zemignani. Zemignani, proprio vicino. Sì, Cornisola. Nato a Chioggia perché? Nato a Ciosa. Perché Sì, sempre. Non aveva corrente. Qua c'è un ingegnere, va, parigino, francese. Uno menava, non avendo corrente, e l'altro tosava a piera, e legava, tosava a piera. I piera, sì. Paolo, se te te vol par tera, faso finta mi. Hai capito che la roba fa poco, papà. El ga magnà. El ga magnà e terme. Girati un atimo. L'altra, varda, che è stato, non so se gliela farò ora che serve. Ma anche se anche a levatrice, non importa. Ah? Xe qua, sporco, caro, caro, che. No, no, non aver paura, no. E Jose, Jose! Gianna, che Jose, e Jose! Ho perso lo scatolo. Fermi un atimo, se no me rovinè tuto quanto qua, eh. Dai, meteve ben a posto, dai. Speta, speta, speta. Dai. Speta. Ah, che vojo na roba. Sposo, fermo un atimo. Sì. Fermi, se no se move tuta, se no fermi là, fermi. Fermi. Uno, due, tre, fermi! Fermi, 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 che no sbaliemo questa! Fermi! A posto! Viva! Diana, uscito! Diana! Ma me vien da vomitare. Cosa gheto magnà ieri sera? Che questo magna poco. Sposa, magnemo un po', eh, sposa! Anche un po' de sicuro, ma pure niente. Oh, dai, che no te pari bon qua in mezo al casin, dai! Avanti! Qua che xe un matrimonio! Che xe un matrimonio, dai, vai via da qua, dai, che fai? No stai ben qua, no? In mezo qua. Oh, vigile! Oh! Sior sindaco! Sior sindaco, sequestremo! Sì, sì. Sì, sì. Roba mia questa, roba. Vai. Basta la divisa, cosa... Perché no gavemo dai sigari, che ordini? Fermi, no se move. Andiamo a compare, siamo casa. Niente, para via, tuto qua. Toni! Vai, però. Sete fioi in casa. Geati, che te vendi geati, ti? Niente. Niente. No, me ciava i gaini, ma no. Che te venduo gnente? Gnente al mondo. Diga schei, no. E benedisa. Grasie, caro, grasie, benedeto. E a licensa! Rispeto par l'autorità. Sì, digo, quela de pesca licensa, ma basta. Ma vien a pescare qua. No te pol vendare roba! Alora, dai, tu da portare via licensa. Ti no te pol vendare, dove, coso, tu de l'ULSS? Un iato. No te me coronpi, el libreto sanitario. Tira fora el libreto sanitario. Ma senti che bon, el nasa, el nasa, el nasa. Varda che l'è dispetoso co la testua. Per divertir la gente, polente per tutti, belli e brutti. E a voi mostra cose, usi e costumi di un tempo passato che ormai se n'è andato. Evviva i sposi! Evviva! Evviva i sposi! buon divertimento! Questo è un dei a sto qua. Auguri ai sposi che faranno tanti tosi! Ah, perdo elastico dei calzi. Se la sposa vol basarme, ma no se pol. Alora, che bei i toseti, cari. Varda, varda che toseti che... Eviva i sposi! Eviva! Presenteme a sposa. Dai, dai, che sera che ga cambià. Magari la masa io. Ma che una masa io se me fa pi. Quando vegnivo quietà. No gavevo gnanca capìo. Che dai, no, molto. Carabiniere! Carabiniere! Che manda via qua el strasaro qua! Ma cosa che fa qua el strasaro? Fare via che rovina el matrimonio, rovina! Parché ti cosa sito drio fare? Sta atento, sta atento! Sequestrarse tuto! Dai, sta fermi un atimo, va. Ogni 3 minuti, io sì. Aspeta, mi tegnerò in mano. E ora, sta fermi un atimo. Sposo! Sposo! Fate vedere, capito? Porco Dio, sposo, pronti? Sio pronti? Varda che sposo s-ciopa se lo femo maridare subito. Uno, due, tre! Va e camina in pace, perché l'avvenire è assicurato. Non c'è papa o regina che non piaccia alla polentina. Ma te dai un toso, cara, che ghe fa i piedi. Dai, mama. Varda che no dai drio schina. No, no. No se pol. Un atimo. Dove xe che gavemo da andare? No le poso fare, pasiensa, dai. Sta calmo, sta calmo. No vojo. Ah, te me imbriaghi, te me imbriaghi. Dai, qua. Dai, ara el prete, dai. Ara el prete, ara el prete. La cerimonia sta per iniziare. Sarà una cerimonia solenne, bella, e me tocarà anca pianzare. Ciapa i osi, zia Antonia! Zia Antonia, ciapa i osi! Zia comare, sì. Braia, manco comare! No so mi. E dove la busta tu? Allora, sì, sì, tutto a posto. Il matrimonio, questo matrimonio è stato improntato in questa maniera, in modo che capì qualcosa. Esatto. Allora, lei è la figlia della contessa e i conti xe qua presenti, che abitava sora qua al castello. E el nostro nevodo, me nevodo qua dentro, xe sempre da fare el giardiniere sul castello. E insoma, el vedeva sta tosa, s'à inamorà, pasa un dì, pasa do, ga lavorà 30 ani qua. 32! 32! E 6 mesi! E ogni matina ghe portava na rosa co speransa che la tosa ghe disese de sì. Ma ela iera inamorà anca ela, iera i genitori che no voleva lasarla sposare co un poareto, un contadin. E insoma, fato sta che deso sti do conti xe restà sensa gnente, i ga solo el titolo, e i ga 90 ani par omo, e i ga deciso de sistemare sta tosa, e ora ogi celebremo sto matrimonio qua. Xe per questo che vedì zente proprio de campagna come mi, e zente vecia che i xe siori. E ora la diferensa xe questa, insoma, ma ea vegnarà a abitare in campagna da noaltri, parché gavemo de che gaine, de chi caponi, che ti no te ga mai magnà, cara. Dai. No, senti, gavemo dà tante io. No, no, dai. Dai, lei. Alora, ciami. Dai, sta calmo, sta calmo. Varda che te benedise, sta calmo. Dai, dai, va, vieni, vieni. Alora. Ah, scusa, signor parroco, che xe na sorpresa a Sant'Antonio, no pensava mai. Ah! Eminenza, aiuto, me copo. Mama, ma scusa, e chi xe che va invità? No go mia capìo. El vescovo. E l'è el fradeo del conte. De fameja. Ma podevi anca dirme, tanto faso un colpo. Questo xe ndà a Roma in conclave, no vol pi ndare casa. No. Lo digo mi. Eco, fermo lì, fermo. Ehi! Calma, no stare a vardare. Fermo, fermo, fermo! No vol stare fermo. Varda avanti. Dai, signor parroco, invadì sto toso parché no semo pi boni de gnente. E sciopa! Se no me maridè, se no me maridè, mi sciopo. Se fa silensio, sposo. Se fa silensio, lo sposo subito. Bravo. Allora, Bruno, sei contento? Sì, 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 sì. Vuoi prendere con qui presente la signorina Adelina? Sì. Bravo. E tu, Adelina? Sì, sì, dighe sì. Dighe sì. Pensa parché. Vuoi prendere qui presente il signor Bruno? Sì o no? Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, ha detto sì. Ha detto sì, sì. Bravi. No, hanno detto sì. Bravi. Adesso gli anelli, per piacere. Dai, ecola cusì, dai, dai, infila, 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 là, a posto. Varda quanti schei che me xe costà sta vera. Dai, tira. E le disi anche a tuti i nostri parenti. Tuti, tuti. Tuti quanti, la benedizione. Tuti i nostri parenti, che ne disi? Ancora. Ah, sì che te ghe formate na fameja. Piove. Ah, bravo. Piove. Adeso fa el bravo, adeso te pol tacarte a braseto. Così. Sì. Adesso aspettate una parola del vescovo. È una signora. Dai, sono così contento. E el bagno, e el bagno quando xe? No, no se, no, no, no se pol. No se pol. Sì, dai. Basta, basta, che te Tireo su! Benito, tireo su! Sposo, cosa succede? Atension che xe el cardinale! Sposo, cosa succede? Mi so aiutà. Sì. Mi so aiutà. Ghe n'ò dà tante de che, mi so che no xe pi bon tegnerte. Si calmi, si calmi un pochino, dai. Don Luigi, so che vi ha preparato bene, so che adesso andate in viaggio di nozze al santuario di Monte Berico. Sì, sì. Ecco, sì. Sono contento. Stasera? Oh, sì, sì, stasera andate in santuario. Dovemo ciapare la coriera dee 4. Bene, mi raccomando, so che siete stati preparati, so che eri alto 2 metri una volta e ti sei consumato a forza di andare avanti e indietro. Ah, iero 120 chili, 2 metri de omo. Adesso è diventato piccolo. No xe gnente da ridere, sa. A forza di andare avanti e indietro, per adesso questo è un amore conquistato. Sì, 32 ani insieme. Bene. Dai un bacio alla sposa. E sei proprio fortunato di aver trovato Adelina, veramente. e ti darò la benedizione, comportati bene, perché so che sei bravo, ha tribolato tanto, ma è bravo, è bravo, è un bravo ragazzo. Io volevo sposarti, ma il parroco mi ha portato via il posto. Comunque poi vi porti la busta lo stesso, eh? Grazie, grazie. Va bene. Ecco, allora adesso andiamo tutti insieme, perché siete proprio due belli sposi, vi fate vedere qua nella città di Conselice, che merita di vedere due sposi così innamorati in questi tempi un po' difficili, va bene? Me dà un'altra benedizione, per favore? E mi raccomando, cercate di allontanare certa gente brutta, tipo Amaro e altra gente qua che non si comporta bene. Sì, no. Mi raccomando. Bene, allora adesso possiamo andare. Viva i sposi! Un bel applauso, un bel applauso, un bel applauso. Allora, sindaco, signor sindaco, venga qua per piacere. Anche qua. Signor brigadiere, metta ordine per piacere, metta ordine. Allora, i bambini davanti. Grazie, grazie, zia. Baciate lo sposo e la sposa, baciate. Ora. Grazie, grazie. Signor sindaco, venga qua per piacere. No, è mia, è mia, tutta mia. Ti porti i capelli bella bionda, ti porti a la bella marinara, ti porti come l'onda, come l'onda in mezzo al mare. Siamo pronti? Vieni qua. Pronti? Uno, due, tre, via! In mezzo al mare ci sta i camin che fumano, saranno le mie belle che si consumano. Ti porti i capelli bella bionda, ti porti a la bella marinara, ti porti come l'onda, come l'onda in mezzo al mare. Ti porti i capelli bella bionda, ti porti a la bella marinara, ti porti come l'onda, come l'onda in mezzo al mare. Oh, mi servizio no poso fare. No, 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 no. E manca solo che vaga a caricare prima o poi. E vedove, e vedove. Ma so zitee mi. Sa che me cata un omo ora de sera. Anca andar forte. Bravi sposi! Varda che te casca el tosato. Via, via. Vieni via di qui. Niente più ti lega a questi luoghi, neanche questi fiori azzurri. Via, via. Neanche questo tempo grigio, pieno di musica e di uomini che ti son piaciuti. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. Good luck, my baby, it's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. I dream of you. Chips, chips. Do, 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 do. Chi, do, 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 do. Chi, boom, chi, boom, boom. Do, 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 do. Via, via, vieni via con me. Entra in questo amore buio, non perderti per niente al mondo. Via, via, non perderti per niente al mondo lo spettacolo d'arte varia di uno innamorato di te. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. Good luck, my baby. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. I dream of you. Chips, chips. Do, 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 chip, chip. Do, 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 chip, chip. Do, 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 do. Via, via, vieni via con me. Entra in questo amore buio, pieno di uomini. Varda che te parla, dime, Vistone. Entra e fatti un bagno caldo. C'è un accappatoio azzurro. Fuori piove, il mondo freddo. That's wonderful, that's wonderful, that's wonderful. Good luck, my baby. That's wonderful, that's wonderful, that's wonderful. I dream of you. Luisa! Ma dove xe el leto de sposa? La benedision, via! Ancora piove, ancora piove. Ah, sì, ma questo Vistone. Eto dà la benedision? Sì, sì, sì. Oh, dai, vedi qua i chiericheti qua. Vedi i chiericheti. Vai, Rita. Deve dare la benedision. Eccola. Ancora piove! Aiuto, che versi! Bacio! Dove mettere qua? Dove go sentarme? Adeso ti sposi. Varda che cusì i spilli tacà. Sento che salto che fa. La sposa ha superato la prova della scopa. Adeso vediamo quella principale, vediamo se fa. Ma queste qua cosa xe? Qui davanti potete guardare tutti quanti. La dote, vedete? I pidi sopra. Intanto la suocera ha preparato tutto lì. Ha staccato la base dei vestiti, mezzo cordone, quelli invernali. Guardate che bei regali, guardate. Insoma. Sexy. Sexy. Molto belle. Sono francesine quelle, eh? Sono francesine. Varda che bei mudandine per Isoma. Ah. Speta che me voi. Oh, qua. Ai. Sposo! Ma no ghe ne go gnanca. Ogni tanto si emoziona. Ha superato la prova della scopa. Certo, sa cucire, sa fare da mangiare, sa lavare i piati, sa tante robe. Sì. El perisoma. Sì, molto, molto. Di cosa è fatto? Di cosa è fatto? Di crena. No, no, di scartossi. Di scartossi. C'era una volta, c'era la natura, il cielo era pulito e l'aria pura. Poi l'uomo ha tutto quanto snaturato e il buco nell'ozono ha procurato. Adesso il mondo è tutto cambiato, era più bella la vita nel passato. Ricordo quell'amore fatto di serenate, adesso le coppiette vivono stressate. Il tempo una volta si passava.